amasoko nyora chi uniforms chozi n'ebintu by'okukolera kigosori kama lyogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusoko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ekinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'omubiri, amarwire yerisangwa chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia n'ayandi mange. Chimashini cheito gochiko kuligere choka nduto koereza bunorwarete wanda tebina igabu na botu bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekarutu anyorre tu akurire to konyoro murwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke wego naboku batalira asensemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujyakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere na ibere rike SMS kerieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi Nyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station. Ndizi TV obwansu ubwomugusi niko tugendrete kogendebirengo byigoromono. Ndizi TV obwansu ubwomugusi. Monju muligereria na gukwani bona ndonzi asobereta simargoba yabono chinga kichina ngo kwarigania asemesa yamangana mayanyala gukumanyigati yere twabere to kwarganiria kurase mambi yarenge ntambe hweka chinse chigabono chiabono botuko ekaro chiaragire Chinsa Isato chia Afrika ya mochali tukonera misi shitariki emerongebere neye mumuti nyokane omwaka bochiri bubere na merongebere nebere na mange abereka gukolekana kurase mambi yarenge ntambe inyirabono omubunge oda Great North Simbarati yukulie karokyo bo governor me county ya Kisii neganya rega komochumo bunge obonchali Paveri Oimeke maiga yesatibegati cha ODM makorwegwa litu kuligoro nabwego chinga kiechini gobona watani korwa sensemo ya Kirinyaga anensemo ya Kenya kwanza baganiri omukonyo murewense William Ruto komochora omugavana we county yo Anne Waruguru ase ekerogo sogochiko mukonyisia bune running mate sobo choli bole bosia yomo na manga seliboa ngochenda okumanya segeke kerebosio ngolito kubwatana nere kurasumu wimanyiriryo igakoro kwa Joshua Auta nonchiretera nenkoro kwa Vincent Onyancha.
igotochaka kurwa sensemo yokobora kwa mabuta chinsemo a sense ya Kenya imeye county ya Kisii wikabono ni gabanta bange bagendrete gucandega kubwatekana no kubora kwa mabuta abaronde chipigipigi ngati ya bale bagendrete goetrobo kongu asogo ikirania obonchereri bwabo muri kito brand sagini sena norobotirwa senchira yoboikirano Nonya magega yomu waziri otenenerete wizara ya inaji yomu Swat Monica Juma gochika na goteba mafuta yichigari gose petroli na isaine na bwego na base bitu byonsi byo kobeka mafuta nigo gwekera bona mafuta yo aborete ase bitu ange byonsi anene mono gaiga ase county ya Kisii ase bona barunde babere bakwemurungane gwetani omutinyo yo mobono magega yo koboro kwa mafuta egento gya turbanire nonya obonchereri asorogongo rwagusi ino murundi bwe pigipigi iga ase stage ya Kiumbu stage 1 una murundi nkara stega egento geto getase kibanda na mafuta naro kiregendo una bono na boto kunya kuwa nga mafuta naro lakini tuachi koganya ego twanyane nga mafuta tari gocha bona bokorora nga litukiri gali atokongere gusama tuka atokongere ndoko magusino bochori oiga chikura na ichare turu muchando lakini mwana biashara wa boda etokumeti abana ba minto bale stage gai batike to boibi bagachaka korundi chipigipigi ende bekonya lakini mwana ase ekere bikone byatabereire mabuta abereri goli twasinyiru mabuta teyo Kenya etokumeti nga Kenya mabuta na togete turukana mabuta into matikera korosunga yago chairugochi boniga to chandegete chipibi cheto nchibwati mabuta boniga abana baite bamwete baira no oboibi boniga gake serikali etokobori orungu atangaza mabuta agureri goli mabuta na Kenya eri swali tokobori masa serikali mabuta ya chete Kenya nga yale boniga tutanya korra omonta ko makaboni go mnyaka ochie town go igwa mabuta rasegete okone gold yakoligi ogo ike town yeyo nyara mabuta tayo nando ira na gocha ne gari dike bibi ya gatikete stage oni amura minte bagote ibuyi tokoliya mabuta uno monto koliye gold koroche ime omochando yo nigo akamono esekta yo basombi anene mona burunde ba boda abubondo bagoserere goche gotugutera rumoro rw'abachori bu mwakoyo onye serikali tiro chikoligereri omochando bwo kuboro kwa mafuta gaiga sense ya Kenya serikali tuligeno amatuka ya makati gari terinde chikura cyaku igaba cyari aba Kenya enzo tunora mabuta tweligeri nande tosomeri abana ne sukuru ngo igorukire n'abantu bamwire ngabendo boibime bekonye kurwa baragerie family yabo bonige randrodi to bungirete nyomba ntobwati besto kwa kanerent elisoneri mabuta tayo ko kolega asio kanerent abana bago mbali basome sukuru esengo jak tobwati mabuta ra korega asgaki serikali sonja kwao tokonye twago soran tu sukuru mande ingo igorukire ntobate ngomenta murama goli chigari para ngomenta chira magoli ntotate kubolinga gaki ngiye ko ira abana sukuru bacho soma bono etopage tiboniga tokumeti ngitokana nyomba ko tebya abantu baitonga gaki ngitoko ba muri bono tokumeti tokona twengente go sengi torakore na kimono kwa mwatole tuandamane ntu akakura onya mabuta tayo nakura ntuli kwa kabono egetenda wiri nigo bono gyatigaire asaba nanchi abwase bono liboliri na ligenderera takoba gati ye serikali ya Kenya anene mono ewizare tenenerete amafuta na boigo abone amafuta ningo obwenererete komochigwa ingo reporter ya Ndizi TV eretarian Brian Sagini Isena Biamuno omurikito brand sagini sena hasorobotirwa senchira yoboikerano gotiganere brand sagini sena igoto kumanyigubuna maiga yamatemo mana KCP gosoko mwako yiga omoroki woyo monyoreta Amaxi Chimisato emeronge 5 na kianda 379 igobono yamuberero bokungu kogende skuru yewa mura ya Kaplong abwasaberga kurangaligwa kubwatekana nobo taka bogendre togosongerenkeyo aniga go chekerekeria Muiburi yo masekere ngabuna tatu mwago osatatu mwabo nigo asiriti obugma bwaye omurikito ndemo Steven nigaika senkeyo nagotwariganira roboti rokubwatia Kirenga kiamba chibu ya matemwa kubwatoku nige kobo mochengo monena ase amate yaboroki kubali bagweta buya Esabari ya Ndizi TV ni goto ikiase kenyoro kiage sure ime kenyoro Manyerero woda senko umero moro kigu Steven moka ya Bogonko. Nilifanya mtihani wangu kutoka shule ya malazi ya Bobembe na nikajinakulia alama 379. Nilifurahia sana maana katika hii nyumba yetu nili break record yao. Mwana keranya reta matemo ga nagogete muno
ngagoka mono asa urio okorire omokimu na twarenge komotebia nonyoete amatemwa KCPE nigere na ng'inoro mutakanwa babwate obuo bamagea Stephen korangeri gwe secondary ya Kaplong okobe familia ye ebwate okonyora gwainse efisi esukuru arangeriwa abana aenda ngarusie efisi structure ngarigereria nganyora efisi ere igoro ngaratu nkonyara kogera nimbwate obokongu n'abana bamwabo bari mutwe bari university babere n'abana babande omong'ina oyo wabigete sukuru ngwetera asa gokondisa omondo ero chigakondisite bwensi sande narakondisite miaka 8 sande miaka 12 igo obokong'u mborororo bakonya omwana oyo nere mambia achokororekana omonto ori bwenja ase ekenyoro ekigito iga nisipoenda itaniadhiri kimasomo, nitaweza kukufa moyo na sitaweza kutimiza ndoto yangu. Maiga yogo taikeri chibasari na scholarship chirengete mechie bwato konyora gwainse nigo Margaret ne amata yeba bwato gusabasa basamaria bayakonyara kubasira elio Steven agenda ria marora yogo somana kobo monyagetari ando onse twari gusaba bokonyo yuroche ringane riga anyari ko bagago tokonyo bokonyo gocha so mwana oyo timbu atikende bunandeiga ngo chakera na enkuru muchakano mpaka omoya chibesa rabo chigocha chabora gaki na babwene takonyeke igakomboria maswali ng'agongo soma mbere siku nikiweza kufaulu vizuri nitaweza kukuwa daktari nisaidie kijiji changu maana kuna hospitali ziko mbali bunde biro byenderete gosukange no gosoa kwa bana bekirasi gia kianda form 1 emechi skuru bachorete gosekorangerigu nigo bone ya mate yebwato gosemeri buna amasababo nanyare koigwekana Kuripotere taseni kia Ndizi TV korwa igase wodi ya Monyerero egotoka ime bunge ya Kitutu cha North Elietariane Ndemo Steven Biyamuno omurikito Ndemo Steven nasorobotirwa senchira yobo ikirano bono gotigana na Ndemo Steven nigobona abasubati kurwase county ya Kisine county ya Nyamira obo baraba contractor baba go chammo na gosemya basubati bande kwebwatirania sebembe aho aseganga yokwegendereria ase oboguma bwabo omurikito Mirudedi Mumanyi nigabatarira na gotwaliganiria horoboti rokobwatia Amatuko amagegan nigo omosubati amanyire buno yoliko gose chikoni kurende ekero ebiro bikona gosuka abasubati nigo banyorire amasomo asobo ikiranu ayo aireire barobwo kumanyekana nakoba ase oboteneri ase chinsemo chinyinge abasubati bekiombe gechi contractors ime yagusini nigo baigora bene ekiombe kiabo kiabanyakonda iliogo chia kogendereria eganga yabo na kwa abangina abange omoyo bwo kwegendereria onekera abangina bachigo ikaransa bakanyoranga egento gyuka kiranyare gokonya abangina no gutware ekiombe gikurwanirira amangana abo ntwa register ekiombe ke last year tukanyore certificate ntobwate officially certificate na rero igo turiga kubeka history esegusiengi mabuna abakungu ba officially ba launchirie ekiombe kiabo yachire nsengima. So we really pray for you. We stand with you and support you where we can. I'm ready to work with you on the logistics arm because this is a women-driven organization on logistics. Bangine kero payment ba kolire gasi bakanu in time. Gati yabaikirana omoyigo yonga mone kiombe giechigari gya Isuzu ebangi ya Afrika gati ebyombe binde ebinge iligo konya abangina baberure ase chikonda bari bare chobisi ase tokwenda twasaba chigasiete gakekera tuguta mugotororo nabangina torore na muntu onde bwense na musacho onde bwensi ochire gosaba egasi ekiagera ekera tokwenda chobisi ete gosaba chigasi nkonyora tore challenges kidogo muntu akorora muno mongina alafu okorora na muntu taisaini lakini twabasabire na nakiga kina intunto isaine motorore una abantu bande bonsi buna bagaka bande bonsi bagocha basaba chigasi mwakora kimwa bakonya twachiramo ase okobwaterana torore chichangamoto chiria chito face team na intwa abangina tolinde tonyare gochieta tonyare ko batogo koria gasi yaito ase nchire bwenerete
chinga kechecho abasubati abo barwa ogosegeta gochia sabangina bande ase okubagania kubwaterana nebyombe ao ilio gwesira na kwegendereria anene mono ase inche riyanda ryane rikogenda ase abasubati bari barenkaga aria batabwati egento bagokora ebarengereti nsa chinde ng'a egasi eye nigere yabasacha yagasiete yabasacha nore nintumna motoroche iga tari iga twachakirete entagete ng'a omusubati ori ore isukogaria rikokonya kurwani guno musacha okera ritukokonya gweitwa chingoma okonya gusaberere kebiriti esoki yango isiko nae tokorore ase nchere yemo goseyende tonyare ko batogo kwana naye tonyare gogosemia onyege konyarekana tonyare gokoa ebitoki bikeigo onyare gochaka noni biasara bisini nigo ingo ripoti legata senki Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Biamono omurikito Mildred Momanyi asorobochirwa senchira yoboikira nubono gotigana nayo geka sensemende kroto kuligereria maiga yo se omumuriro kubwata ase chiro ya Keumbu litukolera omokonyo mu county commissioner korwa sensemo ya Keumbu niga omerana nabo onchereria ase chiro ya Keumbu na gukwanera igoro enchere chire yo yabetege kujya amatuka maiga nigo chinga kiechio anyara komochi abali baigeta sensemeyo aseganga yogotorie ebintu byareko ya kolende abange baboni go bebete bintu kurwa sensemeyo nigo chinga kecho arurogo kurogo tindi go cyase bari bebete bintu kurwa sechireyo banyarekera n'ebintu byuri mulyoka onde bonzi oratoke n'ebintu byanyarete biko ibo kurwa sechireyo niga go chiko mokeligwa egetambokero egetinde none nabo niga mantrika gote abuna asama tukabangaiga abasa bange nigo barokanda sensemo ya Keumbu oba waka korondo nabo igo nechikade omokonyo mu county commissioner kurwa sensemeyo niga rege kurubuna omosaondo bwensi orato eka waka korondo chikade nga sensemo ya Keumbu na jikomokerege getambokere tinde nabo igo abanyane chinyomba ase koronde wakirwa nigo bono baguchikobe kubyara onye mbali korusia egosoli ya korondo asensemeyo negaburi abasaye konyara gwetigene chimbo chingabunecho asanyareka gosemia boibuli konyara gukwana na bana babo eligo twara chimbwa chingia. Leo nimekuwa na baraza baada ya mkasa wa moto ulikuwa Keumbu town, na huu mkasa umetufunza mambo mengi kama serikali, kwa sababu wananchi wanalalamika mali yao iliibiwa na wenzao wakati mkasa ulitendeka, ambao walikuwa wanajifanya wanawasaidia lakini hawakuwa wanawasaidia. Na mimi naomba wananchi, wakati tunakuwa na mkasa tunakuwa na utu. Wakati mnasaidia wenzenu wakiwa wameathirika, tuache kupora mali yao, tuzingatie sheria na tukue na utu. Unasaidia mwenzako wakati mkasa unaendelea ama wakati ameingia kwa janga, si kuchukua hiyo fursa kuibia wenzako. Jambo la pili, ninafikiri hao wenye wanaiba ni wale idlers wanakuja town. Na Keumbu hivi karibuni tumekuwa na youth wengi wanakuja town, na serikali imetambua kwamba wengi wa hao youth wanafanya gambling, wanacheza hii karate. Na mimi nataka kuonya hao wenye wanacheza hii karate kwa town, na ninauliza landlords. Nimerealize most of the landlords wanapeana nyumba zao zichezewe kamari. Hiyo si biashara inakubaliwa na serikali, na tukikupata tutakushika na tukushtaki kwa sababu ya kuabet crime. Jambo la pili, ninaomba wananchi ama wazazi, elimisheni watoto wenu hizi njia za haraka kupata pesa. Mtoto anaamka asubuhi anakuja town, kazi ni kucheza card, ataki kukusaidia wewe huko nyumbani. Elimisheni watoto wenu na muwale kwa njia inayofaa. Na bwigo umugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo litukolia rero ni gaumerana na gati ya babugata korwa ase county yo na gukwana enchera baguchiko kine birango byo bocheno asensemeyo anemono ni gabaga kumulekero borere bwa kansa obagendeze kweroberia na kibago chikuburwania nebune county ani gagocha motoka makekero kili bagendeze kweroberia asogo chikoigore clinic ya kansa asensemo ya geseneno eyo gotoka ase county yo ya Nyamira. Treatment ya mapema ndiweze kupona. So cancer sio death sentence, sio kifungo ya maisha, naweza pona.
Na gotigana na yo tumurekere amangana arengete siasa omubunge wa Great North Simba Arati yojoba igokuriye kirgo kyobo governor ya county ya Kisii wetrase kyama kya ODM niga mochiro mubunge wa Nchale Paveri Oimeke anachinkwana chia echia bwango iganigo Arati atebirubuna ere niga genda tokurwandire kiroge kyo na certificate cyabate cyukurwegwa nigo cyarwe tunumutenwe kyama kya ODM niga atebirubuna sobo choryobo igani barayibonso abante kubwatirana asamo kiri mubungo yo wonsemo ya Nchale Paveri Oimeke asokoroka na gocherie kyama kya ODM nabo Paveri Oimeke niga gochikoriye kirgo kyobo jumbe boigona ndase ntundende kurwase bunge ya Nchale buna independent candidates asobo choryo bonene buri busyo no mweshimo Oimeke timbu adigende sandate ere abwate destiny yae n'abantu babo Nchale bamwete enda bwene tokoenda abuli abantu bamachoge babo Nchale ekera inchita li certificate na enkolika inje Simba no indero nae we certificate yane nima eto Oimeke nechi forces chiae chiriba kwa nachiro chegasi ngoba denga ki genda morole na alimwa goserete abanchali no mujumbe utarakora no ene umwaka oyomo lakini naboko iboli nkiekebe Oimeke tinta tuko chibu era no mujumbe tu aberenere bunge lakini tigagenda nyole destiny yae yani future yae n'abantu ba Nchale tinta tuko na kendions konda matego konya my brother Oimeke genda konya na n'abantu bamino genda konya ulioegwa certificate yo kurukujona na inchi nabona nyororomne yalenge propaganda iliyo mukubu ogabwata na aboli go mukubu ogo na aboli go bosongo na ikwere to mujumbo itu tigatige kugotoma mukubu oyogo tigasabenga ki anyale ko kolero onye ko gose no na ebono egento kero nga kyenye ko igule bobe no maeta da alternative choko ikaralia bunge onye noku onye ko deba ODM ge ko gona ikwanye vuat ngiota ko gendera sanda okoleki obwe kurworo igo inche binto binde byonse nga nimbwate certificate inko Oimeke timbwate certificate inko Oimeke certificate yaegwa ne party leader mwensi no mwenga abana habari party leader naye na certificate Simba ta inko na ebanga CMC echons na chinaye nanire igongo sabanga ki tikatosikane Oimeke nje tingo kurama kano manyenge binto okora ne bibire nande yengo gosabiranya sanya ko konye enkora yao ngwante betia enchomo nyene tuli kuboli kura anara lindo kurura oja kondama ona my brother tiga ko bobe sabanya sae na bako goseseni onye gutaite kugendera gochimoto na gotigara boigo hasa mangana ringitena siasa kira to kumurekera ekyamma gya ODM maria gende to kolekana maiga yobo choli wemmegozi nominations go kolekana oyokorigie kirgo kyo women rep kurase county ya Nyamira Emiri Nyagarama ni gobona tebiru no bocholi wemmegozi nominations we kyamma gya ODM wabo kolekana ni gobo kolekana senchire yobo wasiru no bwasyo kuwanchira ya konde wensigo tayo ni go chinga keche milianya rega kuboria bali babete bakubwa sobo choli Megozi nominations wa kolekana babanye banyare kubwatsi abali ba ticket ya ODM kagokwana kurwase county ya Nairobi ni gemiri ate birabuna bune county ya Nyamira na chikone kibuna menye bensemeyo ngobwatsi bale omurai wekyama gya ODM Raila Odinga asobo choryo bone bole bose bocho kolekana mutinyo gatano na gatatu mwako yegabwikiri bubere na 27 president togo support Raila Amolo Odinga. Erebo baserebo. Erebo. Liberera. Elietalia nelia siasa ne liberera. Liberera. Liberera Nyamira County. Liberera. Bono eyenere timu yeito ya Nyamira County. Twensi pia bare tuacha. Engo kwana esauri ninche ngina bantu. Ninche mbabwata ababonsi. Liberera. Intupi ekiama gieto no ODM tuko tayari ekikere azimio la umoja inawezekana erontore no mogoko. We thank God for this opportunity
to be given this ticket. We are not going to sleep. We are going to work very hard. We know we have competitors, but we want to tell the people of Nyamira that these are the team that is going to work. We are going to be together, and we shall deliver. There is nothing that was done wrong by the ODM nominations. Chikuranchi akorwa, chisehemu mbalimbali, oyo etwe na etwe. Ntuarenge kwenye West Chibesororo. So those who missed, Kamoranje, don't worry, there is always next time. Tobuatisi, the nominations were free and fair. Na kurwase kaunti ya Nyamira wekase kaunti ya Kisii ase ward ya Bumurende gotoka imeya constituency ya Bonchari oyokuriye kerugo kyo MC kurwase ward yo Emmanuel Yokero gweterase kiama ga ODM woigo liganyarega kubolia menye bensemo we ward ya Bumurende kumubwatsia asobochoryo bonebole bosio elikonyara kuiruke bandera sokonyara kubwa elikobo mu MC bwe ward yo ligatebira bunasa kwa wali bagana chikoikerania mange asoko ya ewodi yo anakoligeria mangana chisemi chibara gati ya yanda mange ego chinga kechi aboria menyikurwase county ya Kisii kumubwatsi yo koligie kerogo kyobo governor gweterase kiama gya ODM Simbarati nabo igo kumubwatsi yo koligie kerogo kyobo senator gweterase kiama ekyo injenderene ne kiama gya ODM kurwo murenda igo ngwirali bageriga kubakira mu murenda bwensipi ngambi yamono asokora chinguru chiane chiringa mwaro lenga macha ni monge ekiroge kyobwe MCA ninyale kolete change na wata imuna ntubi kolie bike ntore ready igo ngotambia mono nimbata imbia mono tingokora lakini manyetenga una bono twanyorere kiroge kiko twanyorere ticket ya ODM mambi nengo ngamole kirogo moko ngekirogo na injini nkora alliance nabatebiri ngo hata kirambia mono na inde gendo kende ngeringa ati atoteme kuligireria abantu barakonye Bumurenda yitu Bumurenda yitu ntwire ni megasi nini nende nja twire ni megasi nini ngo ataite atubwatira na muntu achakire koro kyo kukuya asokongetie senjera ya mchucho na nyore ticket ya ODM bono ti atubwatira ne to ende step wende eyo konyara ko make sure nga mwangira se county ya assembly eriga tonyara Simbarati incoming Governor Kisii County ngambia mono asengenge through his effort he has made Kisii County at least to be heard in Kenya that Kisii County ndubwatobomo igo nkoteba mbia mono sana tia tubwaterane aso tokorau no governor yeito Simbarati aya mono yo mintu muima unyonka batwe direction una antu aba MCA so that tonyara ko babwati ekere to abwatiri tonyara ko chenga Bushiro mobwa Azimio 1 Kenya abuli sokolia lero ase timu etendreto omu bwanyara kumbena na samagacho AKCC meyomo chu Nairobi asiba kwa nemerobelie menge anene nchira berobereti asobocho lyo bonebole bosio gatija barayiba ikira no se timu yekira na asumo jogo yokole kanali tukolia lero no moraiwe nsombukuru Kenyatta na boigo no moraiwe kya magya ODM rera morodenga omoraiwe kya tano na gatato nego chinga kichibate bunemerobeli yabo bono ne yoko chikochora omokonyi bwa Azimio 1 Kenya oyogo chikobune running mate yokoligie kergo kyobore wense weterase kiama gya ODM rera morodenga nego chinga kichibate abuna mbali no kwegena la umoja One Kenya Coalition Party Council under the chairmanship of His Excellency the President and attended by all the members of the council held its inaugural meeting at the Kenyatta International Convention Center today and held fruitful discussions, including reaffirming the party's commitment to ensuring that the forthcoming general election is characterized by sober contemplation and debate on key national challenges, among them uplifting the well-being of all Kenyans, eradicating corruption, respect for dissent and views of others, peaceful campaigns, a stable post-election economic environment, and a united, inclusive, fair, and prosperous nation. The Council further resolved, one, mandated the National Coalition Executive Committee to immediately recommend suitable qualified individuals to be appointed to the following party organs: A, Coalition Election Board; B, Coalition Elections Appeal Board; C, National Disciplinary Committee; D, Dispute Resolution
panel. The Council also resolved to appoint an advisory panel to recommend to the presidential candidate suitable candidates for nomination as the deputy presidential na umuliki bwekembe kyabakori umurimo kotu Francis Atori ni gobono amochirie nchira gati y'abakenya bagokigokora imirimo Chinsa chia Michael ni gati biruna abanga babo ni gobagendete go chandeka se Chinsa cyo ligagane serikali kuimuke gitambokero kyabwango na kubekemero biri sene ko ene kibuna bali bakwanda Chinsa cyo mbali go kibachandwa na go chandeka anigago chamatoka makebo igomaiga ya Francis Atori bwo murungania asa bunana n'abasaye babere bagotumeko ba Chinsa Chesko abwasabande bakoirana abale nobarema igobona agania serikali kumiketambuko kyabongo na kubekese enchira nemero bilira bake gutumeka ase bali bakoirwa Chinsa cha Michael na ende nchira babwenderete koirana bataliko chandwa. Representative of the people, we are representing ourselves. Can we be able to talk without looking behind who is listening to me? And what will he or she say? Can we be able to know that? And that's why I'm telling you vividly here, that those our daughters who are dying in Saudi and other places, they are dying with the consent of their own government that is supposed to protect them. So the Minister for our internal issues, the Minister for Labor, the Minister for Foreign Affairs, they must assist His Excellency the President by outlawing these rampant so-called employment agencies. These are bad people with briefcases. They don't care. They are involved in trafficking of persons. They should be arrested and be locked up. They are merciless people. They are more worse than any other human being living. Na go tigana na yubono tumulekere go ikasense mende gati y'abasayikorwa se county ya Kirinyaga ni gobono baganire omukonyo umure wense uyubigoro umure wekamakia UDA William Ruto konyara komochoro mugavana we county ya Kirinyaga Anne Waiguru uchiko obune running mate ya somo choriyo bonne bolebosio niko bate birebuna go ikirabono nigo Anne Waiguru abwato manyu we Kirango Keigoro na obwente kobwatana na Ruto asobo choriyo bonene bolebosio. For the past 20 years, we have witnessed great contribution by both men and women in policy, economic, social, cultural, and technological growth of our country. This remarkable move has proven to us that giving both men and women equal opportunities in all fields is beneficial to the country. Today, we pride ourselves as a country of the first woman Chief Justice, who until taking over office in 2021 has done marvelously well in steering in the judicial arm of government and proving yet again that indeed it is possible to have a woman president in Kenya. Men have been at the helm of Kenya executive since independence, and for those 58 years, we have witnessed great opportunities and a fair sharing of suffering. Currently, many citizens are unable to have decent meals, take their children to school, or even pay their house rents. This is worrying trend requires diligent, strategic, organized, competent, passionate, and patriotic Kenyan to address it with finality. Kenyans, we wish to describe and demonstrate what a patriotic woman, in the name of Her Excellency Madam Anne Waiguru, has managed to achieve for this country and her county of Kirinyaga. Many of us knew Her Excellency Anne Waiguru when she was serving as at the Ministry of Devolution, where she distinguished herself as the best brain who oversaw the creation of 30% youth, women, and people with disability procurement opportunities, popular known as AGPO.
Na boigo omuliki munene bw'ekiama gya Jubilee Jeremiah Kioni nigo bona nyarega koboria abantu kurasegesa kukya baikoyo kane kibuna nkobwatsi bale bonsi balya bakoligie kerogo bakoligie birogo owetera sekiama gya Jubilee chinga keje Kioni niga atebire buna abune kiama nigo begetemero bili saine eliko ane kya sobo chodio bone bole bosio mbachikonyore birogo ebinge ase bunge aho anane bakoboria ebirogo ebyo gwetera sekiama gya Jubilee. Wataendesha mambo ya mikutano ya kusaidia wale ambao watapata tikiti za Jubilee, na hasa wale watakuwa ndani ya muungano wa Azimio wameweza kupata ushindi mwezi wa 8 ili tuweze kuunda serikali pamoja, serikali ambayo itakuwa na wengi katika bunge, katika county assembly ya Kiambu, governor na viti vyote vile ambazo tutakuwa tukitaka kushinda. Kama vile tulianza mambo ya nomination kwa kivyetu mwelekeo mpya, hata kampeni za tutafanya na mwelekeo mpya. Kwa hivyo wale wenzetu ama wale wapinzani wetu ambao wanafikiria wanatuelewa wakaya wakifikiria nago tigana nayo omwakipisho bwekanisa yekiangilikana Jackson Olsapit bononi gate birubuna unekanisa sobo chodio bonebole bosio mbachi kubwaterana na koenekia ngurwa robo semia na kobo kwanera abarayibari barachukubwa sobo chodi bole bosio elikonyara gokole birengerie binge kurwa asebale niko batebire buna yanigago chamaega yabana siyaso gose bali bakoligie birogo ekera banga babwiro bochodio bunigo bagotwara na goichererwa nebirengererio nigemukire getambekero yokonyara kobeka tene nibuna mbachi koeneki bune kanisa mbaye bakwana barayabo elikone kibuna mbali gotwara birengererie binge maiga yokubwa sobo chodio bogochi okorekana omutinyo 5 na 3 omwako yoiga. The conference has launched a civic education resource booklet that our churches and church workers will be using for the purpose of informing, empowering and sustaining our congregants in making informed choices. We note that in any election there will be winners and losers. As a church, our clergy have also been sensitized to offer counsel to aspirants of all persuasion and support both losers and winners in counseling to come to the terms of their situation and lead them to a process of healing. Na chinga kichyo omukonyo muri wense William Ruto yibego koliye karokyo barai wense nigamo chiri omobwa Azimio 1 Kenya anena somo yegano musangarekano babwa terito kuliale rasa magacha KCC imeyo mucho Nairobi. Ruto kakukona kurase county ya Vihiga karagendra neganga ya yuwe kerekoko ana somo robilo yo bottom up economic approach asokubolia antabagendra kumwakera chikura asobo choli urachi okolekano mutinyo 5 na 3 Ruto nigate abona Azimio 1 Kenya n'abantu abwate owetakira boka abanyene nanigo bekanirete boka amaya ekerokeria batari koligereria abande bali bagochikora nigate birubuna Azimio tego chigekerania mange anena sebo choli bole bosio baisego chorwa bunabarai na wao wameshinda pia mkutano wa kujaribu kugawana mamlaka. The difference between us and our competitors is like day and night. Mimi nataka niwaulize watu wa Vihiga kwa heshima. Leo tumekuja kuzungumzia mambo ya muhimu. Na mimi nataka wale ndugu zetu tutulize boli kidogo. Siku ya kuchagua hawa viongozi itafika. Leo tunataka kuongea mambo ya wananchi, sio mambo ya viongozi. Tunataka kuongea mambo ya wananchi. Tunataka kuongea mambo ya uchumi, kwa sababu katika hii siasa kiongozi akipata cheo mwananchi anapata nini? Lazima tujiulize. Tunaelewana wananchi wa Vihiga? Pale utakapoenda kwa debe kupiga kura, lazima ujue unaenda kupiga kura kwa sababu gani.
Na ekirokeria omu Kenya kwanza wagandete ni chikambeni chia bwasa na rogongoro Western Kenya iko batarra boigo county ya Busia ayoka gendrete umurewe kiama kia NC National Congress msali Mudavadi ni gate ya buna omu Kenya kwanza ni go buligeti go chikoba konya aba Kenya bange baise go chorwa asense muyoburai asobo choribo nebo go chikokolekana omwakoyoga Vihiga. Nataka tujue kwamba hii ni innovation. Hii ni innovation. Kwa sababu serikali ya Kenya kwanza tukiongozwa na ndugu yetu Dr. William Ruto, Moses Wetangula na mimi na wengine ambao hawako hapa. Tunataka kaunti zetu 47 tuwe na chata na wenyeji na wakaaji wa hizo kaunti. Kwa hivyo mkiona mkutano huu sio mkutano wa kawaida. Unajua sisi ni wanasiasa. Hii si mkutano wa kawaida ile tunazungumza kwa jukwaa, tunapigiwa makofi, wengine wanarusha maneno makali kwa mwenzake. La. Leo ni mkutano tofauti. Tunataka tusikize wakaaji wenyeji wa Vihiga ili ile chata ambayo tunataka serikali ya Kenya kwanza iweke na watu wa Vihiga tuwe tumepata maoni kutoka kwa watu wa Vihiga. Monchumu ligiriria nyorabuna onse ni gogendeze kuyanyora goetera Ndizi TV hobwansu bomugusi na bokondra gutubwatia goetera sensemo ya mitandao nsemo ya Facebook tonyorabuna Ndizi TV News na bogensemeri ya YouTube na bogotonyorabuna Ndizi TV News buna botambe stariki bune chialero omutinyi buno yorere gentekiya koseke bengia kolekanete asegete umurai wense ya Amerika oyolengo umurai oikumine gatano nalimo omanyakante buna Abraham Lincoln ni gobono maega yokoraswa stariki 15 margoba agakwa stariki 15 na mumutinyo kane omwaka 1965 igakwetense yemo ya mambya stariki 15 na yemo kone stariki 70 na yemo ikibono je stariki bune cyalero mu kibuno yorero omwaka 1965 igobona aruseti gwenkendu negali yomuliro igeyemugetyo omuberoje stariki bune cyalero omuti buno yorero omwaka 1965 agatali bwaseme chemenene yense ya America omweli yagacha koini gustali kinye omutinyo gatano igarusti wenke gustali kemerongevere naye mu mutinyo kane omwaka 1965 akani gustali kinye omutinyo gatano omwaka 1965 ayo ayakolekanete asenga kiyo mwanchu muligire mbyemono asoko charo gotengera Ndizi TV bwansubo mugusi na boigona bokunyara gocharo getseni ekebune getseni kyauna mbeyemo kiriyo gotengera otali wakane none sumuni gocharo Ndizi TV une getseni kyauna mbeyemo aso mwako yega igokulikirita kuza ni goliko kuna KUZA kuza otome ujumbe yotali wakana none sumuni ase namba eyemo isano nemo enoti eyemo 15601 15601 okoleketa kuza otomegocha 15601 yaliko chora Ndizi TV unegetseni kiao na mbeyemo nyora SMS yo tuli wakana nonye nesomoni ankyo maga yoko bokana nyasaye chise komero chamambya umera na Brighton Makoli na boigona Sara Nyarangi ontita baraza asumurubiryo obwensa ke James ondie kinero ne kili gine chibe cha wikere na boiga asumuru boimanyererio igotwa bwate Joshua utawikira butiganya kiro musumali mangana majya century yoboy kirano tomera nankeretera n'inchenkoro ko Vincent Onyancha.